Wih, luar biasa, tepuk tangan untuk penabuh, wih. Inggih, Om Swastiastu, saudara-saudara sami. Om Swastiastu. Ini orang di baju barat dong orang. Hah? Hei! Nyoh, di mana nih? Wih, luar biasa, undangan untuk Bang Bang, luar biasa, Bang Bang. Demen aja dia biasa anak karpet di sini, ini rumput sintetis di sini. Kadén ke lapangan futsal. Tapi sing kéngkén, titiang nggih nangga dumun, titiang mawasta I Gedé Johan. Johan wénten artiné JOHAN. J jadi O orang, H harus, A anak, N netral. Jadi orang harus anak netral tanpa milih-milih siapa. Kénten nak tua dia ngaé adat, pang patuh cara lambang di Bali, pang patuh cara iraga ngelah ané madan simbol di Bali, simbol ada ané madan tampak dara, uling betén kenuunan, uling kenawan ke kenebon, pang patuh dadi pemimpin di tengah-tengah ngoyong, to mara pemimpin yang luar biasa. Kan kuni, tapi tiang sing ja bisa dadi pemimpin gitu. Nang merengesan kéné. To kéngkén to kisi-kisi pasti kalau nakona dan Instagram. Oh. Alih kan, aku sudah upload kok foto kamu tadi. Kayak halo yang baju emas. Kamu, kamu ini kan. Sing, lemo nih, lemo nih. Nah, ini lemo nih, weh. Weh! Nang pasangan, nang pilihan apa nih? Oke, kamu dah ya. Dia nak, nak. Dia nak, nak. Nah, bener loh, tadi kamu, aku, Aa kan sempat liwat. Aa udah foto kayak tadi, udah tak upload di Instagramnya. Aa cari aja di Gede Johan Koni ya. Coba cari di sana. Aa mau memperkenalkan bahwa bidadari itu ada gitu lah. Apa karkir? Pokoknya ini dua-dua karkir itu nengil. Tapi tiang demen, tapi ngawin demen, titiang uling tunian telepon aja panitia pang oleh énggal-énggal. Halo Johan, di sini. Jam 5 tiang telepon. Énggalang mai di Bang Bang, pang sing énggalang subuh. Panitia orang itu. Pang sing énggalang subuh, nggih, siap. Berangkat tiang uling Gianyar, ngaba motor butut. Vespa. Dan Vespa né baru cara jani, Vespa yang keren-keren itu. Vespa né munyiné tek, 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 tek. Do bagus dia kan. Kedak basang dia lewat yang Klungkung. Diangkah tiang liwat bangka pulon. Angkel tiang si Dori jani pesu uling. Sebenarnya paling simalu tiang pesu jani si Dori tiang pesu ulian motor tiang bangka. GP tiang hidup kerenteng, kerenteng, kerenteng. Sing nyak hidup, hidup. Ngoyong tiang lantas, ngeroko tiang hidup. Di niki untuk bapak-bapak dan runa-runa niki ampura nggih, ampunang ngeroko tiap nak cerik niki bahaya niki. Niki bahaya niki, sekar yakti niki runa-runa bapak-bapak ampunang ngeroko tiap nak alit-alit. Apalagi alit-alit sané sedang menyunyuin, ampunang, ampunang kan dia jorok tiang niki nggih. Niki tiang wau kejadian. Neked di tiang wénten minimarket loné ditu tiang stop ambil tiang ngeroko, ada ibu-ibu di samping. Ngajak nak alit tiang ngeroko klepus, klepus, klepus liwat, bagus klepus nak alit ngeling ya. GP méméné, "Dek, diam, Dek, diam, gak apa-apa, Om, itu bagus kok, gak apa-apa." Mareng orang yang bagus, bin ngerang-ngerang. Bin jangan-jangan ngeling nih. Terpaksa asal benar alit ngeling, bepasti. Ibu-ibu mesuang jurus andalan, pesu lantas blégo gedé. Ini pas dibuka bajuné tiang dah ngeroko nenging matanya. Mesuang, iya, ceketak, buat. Toel, toel. Yakti. Ampun tiang niki, malih pisan di pura tiang matur ampun di tiang kadéna jorok, ampun tiang kéné. Niki mula nyonyo wastané. Niki nyonyo mula driki tongosné, yén driki tongos nyonyo, berat. Berat, nah, sing GP sandal nyonyo gitu. Angkel niki, oh, langsung marep pesuang. Wah, Dek, minum, Dek. Kadén niat langsung minum, manying nak cerita. Manying nak cerita, Dek, minum, Dek. Sing. Minum, Dek. Minum, Dek. Oke, kalau Adek nggak mau minum, tak kasih Om yang di sebelah. Ya, sampai ngoyong dia ini. Iya, napi jokot yang iya caplok nyonyoné. Tiang yang jani ngetél bahwa sing manyonyo. Tapi luar biasa, marekat tiang ini ibu-ibu, Pak. Tapi apa sana? Pakis luar biasa, tepuk tangan ibu-ibu pakis duéné tiang demen. Napi ngawin tiang demen, marekat riki konén tiang manegak. Konén tiang ngenteg ngenjit di kursi dunia suba target teka penyanggra, teka penyanggra serba cepat, serba énggal. Luar biasa, sekali lagi tepuk tangan niki untuk ibu-ibu pakis duéné. Yakti sampun majejer niki tongos ajeng, tongos kopi. Bebas, téh onyang, tiang marekat riki konén manegak ngenjit saget suba teka nasi. Konén man ngenar nasi saget suba teka toya. Konén man ngalih toya saget suba teka téh. Konén man ngenar téh, kopi teka. Konén man ngenar kopi saget jaja suba teka. Konén man ngenar saget suba ilang kol kali payas. Kayang jani ang kolong apa sih? Bubar oleh dunia kan? Né cén kadén pragina mara teka, né cén kadén pragina mabéna nunas kopi, ané kongah béna nunas kopi tiang sing juari, menengil di bucu gede sing anak anjir. Tapi kéto demen di tiang, apalagi buin bajang-bajang cara niki, nyak kantun ngajegang ané madan seni budaya, ada ané madan bajang-bajang di depan, oh, tepuk tiang ada bajang-bajang, yén jumah tiang sing apa buin ada tiang bajang, yén sing HP TikTok moto kan. Pasti TikTok né kéné itu. Pasti itu. Yang yakin tuh, apalagi né jani dance né viral tuh, pim pim pa. Pasti itu. Nah, yang yakin né bajang-bajang sing ada sing lah TikTok, onyang lah TikTok. Patuh cara adin tiang jumah. Adin tiang be SMA, rok né SD ya kon. Pangenah marok mini. Tiang sing jeg gedeg, sing jeg kéngkén, badak sing ati beleles. Karena ati tiang sing paling leles, dibi ben orin di tiang, unggah banten tukang purnama, "Dik, tolong unggahin bantennya di sanggah." Besekan tiang orin di sanggah, foto banten diunggah di Facebook. Unggah deh sekan tapi di Facebook. Kéto zaman, peralihan zaman, tapi globalisasi adané. Jadi makané raga dadi bajang ajak guna, né cén dadi tua, né cén sing dadi tua, né cén patut tua, né cén patut kutang, iraga pang sing tergerus ulian budaya luar, budaya iraga kanti kang sampin. Kénten nggih, semeton sareng sami nggih. Tapi jadi né bajang-bajang jadi runa-runa lagi, tapi tiang yakin di Bapang tan wénten kénten. Apa buin niki nyak bajang-bajang ajak ané madan seni budaya. Kéwala tiang sing didian mai. Ajak i Séngér, dija kadén lakon, lema gelem-geleman, lema kiap-kiapan, dija ajak pules, dija ajak ngetor. Nang ngamali nyak yang sing. Ngér. Ngér. Ngamal. Silakan, Ngér. Ada lima sih. Gimana saya? Suara aja. Ini lu tapuh gaya tuh, Ci. Ci, siap-siap itu, Ci, bangke, Ci, mana jalan, Ci? Lu mau jantung. Sing biar medap gampang. Ulas banget, gila banget. Betawang kéné watang pesu. Bin mani-mani gambalan angklung gaé. Ini cara mayat hidup, teman. Enak tanggung-tanggung. bau. Kena awak ci ngayah dini ada dini di Bangbang sebelah. Ah, sénter tuh. Mik isiang nak belang naé. Eh, cileman tuh minta siap-siap. Sekarang isiang mina. Wéh, ci. Yé, itu benar. Wah, ibu di muka. Wah, wah, wah. Cang yakin nih, ibu-ibu di muka. Wah, wah, wah. Dia ceria. Di demen jangan gara-gara. Sekarang Aneh-aneh. Siapa beli ini, nah? Udah, coba. Adi luwung, Pak, boleh. Cara duwung gitu. Pedagang lalapan lah nih. Luwung mina dini. Mina luwung, ci. Ada cara apa, maksud? Ya, ya. Si Gepe nganti mik kamu main, nganti nyemak panggul, pesu. Ya. Iya. Hah? Ah, udah madéngdéng, nak peteng, udah madéngdéng. Hah? Peteng sing ada air, dia madéngdéng. Apa orang, Ji? Sewu, sewu, sewu. Seru, seru. Sewu. Oh, slow. Seresep munyi. Nganyeng, nganyeng. Ah, adéng-adéng, itu nah, awak ngaturan ayam lagi belum ini. Né mau nanya. Hah? Né mau nanya, né nu matahan né. Wani melebok. Matahan, ngatos sih. Oh, yén matah katos. Matahan katos, né nah. Oh, né lebok. Ayam né, ya. Si kadé ci cara paling biu, kadé ci. Né manuk semental. Oh, semental. Beyek beci-beci. Ini lah gitu, nah. Tapi ini apa? Ini Sing. apa? No problem. No problem apa, ngawin kita doang, cing, ya? Ini mah yang demen nanti. Demen nanti, ya. Ya. Apa ngajak demen? Ya. Karena kita diberikan kesempatan. Main kesempatan. Betul. Cara jani masih. Di acara HUT Ida Betara yang kelima. HUT Ida Betara, HUT. Di HUT Ida Betara. Yén HUT to hari ulang tahun datangnya setiap 1 tahun sekali. Yén Ida Betara 6 bulan cepoh, ada petoyan, ada puja wali. Ci harus bisa membedakan, ci. Kalau kita modernisasikan itu sama aja. Aduh. Kita merayakan sebuah nilai-nilai hakikat ketulus ikhlasan. Oh, iya, sama. Iya dong. Artinya ulang tahun, piodalan sama. Oh, betul. Artinya kita mengingat, mengingat, mengenang anugerah Yang Maha Kuasa. Nah, apa buin dini ni pura-pura gedé, pura cagar budaya dini. Tapi ini rumit yang ke matur, ngiring sareng-sareng cakupan kalau kali para mantuk pengasuh ayo kaya umat ini. Adéng-adéng ya. Nah. Adéng-adéng, semeton ini onyak bengong apa ya bungut sing ngerem-ngerem. Ini, wawan ini yang mana bicara ngiring sareng-sareng. Sareng sami, Ibu, kita aja. Cakep, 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 Ibu, cakep, cakep. Ibu, pencak silat. Pencak silat ya. Apa pencak silat? Bakti negara. Bakti negara, baksi ini. Hah? Eh, baksi ini. Bakis, bakis. Bakis, bakis. Baksi kan ini. Lomba burung kan ini. Baksi. Mensaja, ya ibu-ibu ini sing baksi, karena ibu ini ngalih baksi. Artinya apa? Apa? Hitam berartikan Wisnu, Wisnu artinya berkah sebuah kehidupan. Tanpa beliau-beliau, tanpa pasuecan penugrah di Ida Betara Wisnu, do kapan kita bisa hidup sejahtera seperti sekarang? Maksudnya, ini sebagai simbolis. Di balik simbol hitam, ya. patuh cara kulit ibu-ibu. Paling tepat sebenarnya nih, baru setuju nya. Adi setuju. Kenapa memakai baju hitam? Kenapa nganggo baju selem? Kurang canggurinnya. Engkén? Karena paling hemat baju selem. Paling hemat? Au. Adi paling hemat, Mas? Saru daki. Terus sing hemat adané. Ih, kurang canggih, Bu. Man, nganggo baju putih odalan ayo bulan hitung dino cuma. Putih kuning yang ngono. Putih kuning yang ngono. Putih kelau dah ini. Kulit kurang cing amin dong ya. Sing amin. Man. Nak mula kulitnya merah agak biru bongker. Ada kulit biru dongker. Makanya kurang yang urip cang mandi uap. Mandi uap? Au. Mandi sauna ya tuh? Man? Ini ada lubung jadi. Apa tuh? Iya, lulur. Lulur apa? Di Sidoarjo. Lumpur dong, ya. Sing lulur. Lulur bungut ci. Oh, mandi lulur. Mandi lulur. Ini cakupan kala kali. Pada pada pengasung kalian panjang mati. Salah sami ini, Bu. Ya, sané mawasta item ini. Adik-adik semua, ya. Jero mangku, sehat. Sampun-sampun maraga suci, ini salah satu. Bapak, Bapak pecalang, ini. Cakupan kala kali. Ratu, sugra Ratu Ida Betara, ini salah satu. Wah, Betara, cakup lima, geger. Iya, banyak sareng-sareng. Sareng-sareng Betara, cakup. Selaku umat kita, loh. Wah, sareng pengasung, sareng panjang umat ini. Bunga hantu tanpa serana. Om Swastiastu. Luar biasa. Ayo puput Om Santi, Santi. Yé. Konden suud. Om Swastiastu malu igel lantas si Dori mara orang Om Santi Santi. Benar. Pinjam di mulai nih. Oh, yén malu nang kia jacang mau pamit. Man? Ibu-ibu, bapak-bapak malu nang budal. Yén Om Santi Santi. Oh, nu sakewanti lagi ini. Masa bintang harus ke jero mulih-mulih nih. Udah, mulih-mulih. Ngalang lemah cang ke rumah. Orang Om Santi Santi. Pasti cang utang lo. Bintang ke jero nodong itu. Swastiastu, permisi, Mak. Halo, Bu, excuse me. Excuse me. Sepeda. Dadah, dadah. Paket. Bukan itu. Nah, kemudian, Mak, nah, dulu. Ih, mau sih, tangannya gitu, ring kulo. Mangkin titiang pamit, Ibu Gumunan, Ibu Pamit. Mutang tiang Om Santi Santi. Mangkin tiang orang Om Santi Santi. Iya, lu kesel. Iya, lu kesel, Ibu. Iya. Nih, nah. Tanem. Ini nama tanem, saya ini. Saja, nanti melah, nang ewa dini, dija iba ngigel nih, di Bambang iba ngigel dini, gumi seni, gumi luar biasa. Makanya, Kang Agung di semetonan ini, Agung sih. Jagat Bambang ini, wewidangan jagat Bambang. Benar. Tokoh-tokoh hebat banyak di sini. Oh, tokoh hebat. Masalah nilai spirit, seni, budaya, kearifan lokal luar biasa. Ngiring lestariang, jaga seni adat budaya kita bersama. Ini tokoh-tokoh spiritual. Tokoh spiritual. Beliau tokoh yang dulu masalah religi. Ini Kang Angku Tejo. Wah, Angku Tejo. Iya, beliau itu adalah salah satu tokoh peternak liak dulu. Wah, peternak liak, Cing. Cing, ada, Cing. Peternak liak itu beliau telah memberikan edukasi yang nilai-nilai positif kearifan-kearifan lokal yang di Bali. Ah, kemudian liak lestariang ini maksudnya. Ini nanti ngelah hanya kita superhero di Bali itu hanya mempunyai liak. Coba kamu takon. Iya. Superhero luar negeri yang terkenal nih. Superman. Batman. Batman. Kok biasa, Pak, kostum nih kan? Iya, barang si kampit. Mang kampit, celana dalamnya di sisi. Coba superhero Bali. Superhero Bali. Celuluk. Celuluk. Mauku, mabaju. Nyonyone di sisi. Superhero loh, Pak. Maaf, bukan porno. Sing porno. Tapi itu adalah bagian kebanggaan kita. Oh, bangga, harus. Iya, lebih keren lagi dong. Yén coba. Iya. Yén moto gedén nas celuluk, mungkin gedén helm nih. Sing ngadep-ngadep helm celuluk. Makanya perlu kita lestarikan. Sing cara berpikir, iya, yén ngelestariang celuluk, bin manipuan ada ruko membuka. Nah. Jual helm celuluk. Amun nas celuluk gedén helm. Itu makanya helm kan dari abang Pak Manis. Tadi Pak Manis. Nas aja namen baik. Helm itu mungkin. Cuman tower nih. Itu, tapi itu ada nih kearifan. Itu kearifan lokal. Wah, seni-seni tokoh hebat di sini. Oh, jadi lebih cagar budaya banyak. Oh, artinya nilai-nilai seninya. Oh. Ada arca-arca yang luar biasa. Benar, arca dunia nih. Oh. Ada slogan. Slogan Ida Betara nih. Oh. Da ja menang. Sapih kal sing bang. Artinya apa? Itu adalah motivasi sebuah kesiapan kita menjadi umat sedharma. Oh, gitu. Wah. Yén sing raga ning lestariang sing. Siapa lagi makanya rawat pembuatan seni, pembuat yang nyanyi, ini nggak foto. Bikin foto. Iya. Anyo dini di penepi kiring. Benar tuh. Ningeh cang oto di papan. Oto apa nih? Ni. Oh, ni oto. Nak di puri, di wewidangan puri iraga ditu, di Giri Gesing. Giri Gesing. Ada sayembara. Benar saja ya. Cang nak. Adi lah nih. Makita mabanding kemu. Bah, cang nak buka ngajak ci, ngalih-ngalih ci, uli dunia mula ngajak kemu mabalih. Au. Pang seken iraga nawang. Oh. Apa buin jani makelo ba sing ngelah pemimpin. Bener. Yén pidan nu nyeneng Ida Anak Agung, bener. Ida Sang Prabu, bener. Ané ngawau wewidangan dini di apa buin di jagat Jagat. Oh. Di Giri Gesing. Bener. Jak luwung jagat pidan. Maling sing ada. Maling sing ada. Sing ada ané bani ngaé huru-hara. Sing ada ané bani. Jani sekar sing ngelah iraga tokoh sing ada pemimpin. Bener tuh. Tuh. Maling liu, pamariwasa liu. Ulian apa doang, Ci? Ulian apa? Ulian sing ada nas, kéngkéné tubuh kal berjalan karena semua berjalan dari otak. Jadi pemimpinné nyén pang tawang. Ci harus bareng balik. Makanya itu, raga harus tawang. Oh. Pang seken tepuk nyén pemimpin. Pang dini iraga bisa memilah, memilih, dan memilah. Ah, gitu. Oh, artinya cara cang kamu memilih masih kan cang, nyén ja né ngemaang cang liun dan do pilih cang do. Maksudnya? Kan kemudian cang rugiang iba cang satu suara aja penting. Sing, bukannya gitu, artinya you tuh salah paham. Ada salah paham, lah. Bukannya masalah itu, itu bahaya. Ada bahaya, Raji. Gue kalau ini, iya, di negara kita, negara Republik Indonesia. Iya. Itu kan seperti itu, kalau sampai ada money politik itu berbahaya. Ini money politik bahaya, nih. Mungkin hanya memanfaatkan ketika anak itu diberikan sebuah nilai, sedangkan manipuan 5 tahun nafas kita itu, nafas negara kita itu ada di benak masyarakat, di rakyat. Kita yang menentukan. Sakitnya, nah. Nah, biar kita bohong, cang pilih nyén, saya pilih cang. Jangan juga. Saya sih ada. Pilih. Sebab pilih, cang. Golput ada pedalam. Ada pedalam. Satu suara itu sangat penting. Paling tidak memilih dengan hati nurani. Oh, gitu. Dengan keyakinan Trisandio, harus boleh pilih. Yén Trisandio cang boleh pilih, ada dadong-dadong, boleh jangan ada. Énggal dik nyoblos nani, kata, "Wong puasa." Énggal dik nyoblos, wong puasa. Artinya, iya, memilih dengan hati nurani itu, suara hati. Harus penting tuh. Oh. Karena 5 tahun ke depan akan menjadikan suara kita di atas. Benar, jangan sampai ngomong. Ibu, nggih. Bu, Bu, Bu. Nggih, genah HP dulu. Tiang kok balik. Genah jebos bisa kayak budak. Si ada pernah dina ngajak gitu. Nih, nih akad ini di Bali sematoné antusias luar biasa. Ibi kan di rumah nih, ke. Iya. Si gedé. Ajak dulu kembali. Ajak dulu. Klian, mangku, pekaseh. Ada. Itu ada. Ada bensin ya. Nah. Di bucu sing ngeboti. Iya. Kuluk lambung kami sing ngeboti. Jadi dini, yuk, dari sini. Baik, jalan, jalan. Lah, nanti informasi. Benar. Kamu ke puri. Tahu. Nah, kita balik. Tapi belah hati-hati, nak, berjalan ke puri, nak, harus nganggo izin. Benar. Pangan raga barang-barang berjalan, izinnya sekat memilih dari pemimpin. Tahu. Di Pekanbaru. Ah, Pekan. Sudarman dan Gunat di Pekan. Tahu. Dan ada Informasi. Tahu. Ayo, ayo, ayo. Ayo, jalan.